Республикӑн экономикӑпа социаллӑ аталанӑвӗн программипе килӗшӳллӗн 2024 ҫулччен Чӑваш Енре экологипе промышленность, агропромышленность паркӗсем хута каймалла. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме хатӗр пулнине правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Парксене республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче вырнаҫтарма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, ҫавӑн пекех Патӑрьел тата Ҫӗрпӳ районӗсенчи вырӑнсене пӑхса хунӑ. Кашни парк Чӑваш Енӗн экономикипе социаллӑ тытӑмне аталантарма пулӑшӗ. Агропарк, сӑмахран, пӗчӗк тата вӑтам бизнеспа ӗҫлекен усламҫӑсене витӗм кӳнипе пӗрлех ял хуҫалӑх продукцине тирпейлесе кӑларма тивӗҫлӗ майсем туса парӗ. Экотехнопаркӑн тӗп тӗллевӗ каяшсене май пур таран сахалрах полигона чавса чикес, вӗсене тепӗр хут усӑ курас енӗпе тимлесси. Ҫак парксемпе пӗрлех республикӑри 5 предприяти территорийӗнче уйрӑм технопарк туса хума та палӑртаҫҫӗ. Канашлӑва вӗҫленӗ май республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев проектсен ҫул карттипе, резидентсемпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене ҫитес вӑхӑтра вӗҫлемеллине палӑртрӗ. Енчен те эпир хатӗр пулсан укҫа-тенке ҫулталӑк маларах, 2021 ҫултах уйӑрма пултаратпӑр, палӑртрӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Дюкова, Игорь Зверев.